Huriani Tuhata, Tama tapasahat puji-pujian, Jala hamuliateo nirohata, Asini rohani debata do, Napaloas hita huriana, Patupahon partangyangan pamuhai di bagasan tahun profesionalisme dalam penata layananon. Godang ro ragam ni pasu-pasu di pasahat debata tuhita, alanii tapujima ibana. Pinuji ma tutu debata nang mga lehon ragam ni aka pasu-pasuna dihita ruas ni huriana. Ale Tuhan Yesus Kristus, jongjongi ma parsaura namion, jalagohi mahami marhite-hite tondimi, aidang adong naboi tapatupahami nadenggan di huriami, so marhite-hite pandonganion dohot pangurupion ni tondimi. Otpe ale Tuhan sa doho mahami jalo mahami di bagasan habadionmu ala ni asin ni roha. Alanii taparade marohat dohot pikirata jala di bagasan serep dohot unduk ni roha mahita manjalo tutuhan debata tapangyar ma suarata tapuji ma ibana marhite buku ende nomor 524 ayat sada 1 tolu lasma rohata dituhata debata. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Luluhon maau ale debata, jala parbadahon badakku dopak bangso, naso daulat roha, sai palua maau sian bawa siulahon si pauto oto dohot hajekelon. Ai hodo debata haroroni hagogo okku. Tongos ma hutiuron mu dohot hati goranmu. Akan namonogu au. Pataru au tu dolok ni habadionmu. Dohot tu ingananmu. Haleluya. Martangiang mahita. Alea manami jala debata nami para siroha na somurung doho disude jolma manusia nunga dilehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami manaon haleaon dohot siak ni bagi pola mateta silang asa malua hamisian gom-gomani sibolis sai parohai mahami mamikirin panaonon mi anakmu asa maruli hami marhite siani disesaani dosa dohot dihaluanu sian hamatean padua halion asa dapot hami hanguluan saleleng-lelengna marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak haholongan niroham. Amin.
Tapujima debata sian Kor Immanuel diuduti Mary Choir.
Marende Mahita sian buku ende nomor 485 ayat 1 dohot 2 dongani au Tuhan. Tajahama epistel sian Hesekiel 45 ayat sia 1-10 pitu tajahama marsikap sorin ayat sia ina ayat 10 ama dan seterusnya. Hesekiel 45 ayat sia 1-10 pitu. Ayat sia ina songonon doha tani debat tung na torbang dohamu ale aka induk ni Israel paholang hamu ma pangrupion dohot hamagoan jala ulahon hamu ma uhum dohot hatiguran pasohot hamu ma panosak muna mangojar-ojar bangsoku sian paltalian nina Tuhan Jahoba. Ikon masa dihamu tibangan nasi tong dohot apang nasi tong dohot poting nasi tong ianggo apang dohot poting ikon dos tutulukna asa sapar 10 ni sadap jala sapar 10 tulukan hodot ikon tulukan do panuluhanna alai anggo sada mas ikon 20 ringgit do 20 mas dohot 25 mas dohot 10 mas ikon sada tail dihamu ondo pelean tataingan sigu sai paronom ni sada apang siana satuluk dahonon jala saparonom ni sada apang sian sada tuluk eme ia aturan nemiak ikon marpoting do barona sada poting pasa puluhon sia sada pikul asa 10 poting gabe sada tehukan ai 10 poting do tongon sada tuhukan jala sada ni biru-biru siantano ni Israel natakas dia aek bahen pelean si panganon pelean si tutungon dohot pelean hamaluteon bahen padenggana nina sida nina Tuhan Jahoba ikon sadok bangso ditanoi mergugu tu pelean tatingan ni di iduk ni Israel ikon radotani unduki do atong aka pelean si tutungon pelean si panganon dohot pelean si inumon di aka ari raya di aka poltak ni bulan di kaka ari sabat pero di sandok ari raya bulon inopar ni Israel
ikon ibana patupahon pelian pagdosahon pelian si panganon pelian si tutungon dohot aka pelian hamoleteon bahen padenggana nisto palni Israel ima sahatna martua doaka natumangihon hata ni debata jala mau peopsa amin. Tapujima tuhata marhite kor letare diudut ma kor ina Debora. Kor ina Debora. Marende Mahita siam bukuende nomor 133 ayat 2 dohot ayat onom oton di namanggo hiroha. Oh
de batana hutadahami marhite Kristus Jesus. Dibornginon di bagas jorom na badion. Rodo hami parhalado dohot ruas ni huriam. Mamuji pasangapon guarmu na badiai. Ima dina hupuk kahami partangiangan di bagasan na sa taonon. Mamuhay may siyan bagas coromon. Ale Tuhan, sodakom ma todim tuganuk todinami. Asa di bagasan habadiaon dot hahomiok kami. Dinaro marsaur dot homarhite edde nang hatam nanaing hujalohami. Dinamadapot ton minggu judikaon. Takasale Tuhan huhanguluho jalahu haporsiay hami. Luluhonom mudo saluhut na akahalak na gale na marhaporu satuho. Ay hodo batu mamak dohot ojahan na sitong. Ali Tuhan, hubuak kami ma ditangyang nami. Asa siyan na mamuhay sa tu na mangujungi partangyangan di bagasan na sa taonon. Tordimima na mga ramoti hami. Ihu tu siya le Tuhan, tuminggu na naing ro tu tanggal 20 siya. Mangihut matopoton nami ganup akajabu bagas ruas ni huriam. Parade maroha pikiran ng todi ni nasida. Bagas ni nasida gabelanggatan parjamitaan. Dalan nami may akanaposom dinalaho maniray. Doho mabuan palito tu ganup akabagas ni ruas ni huriam nong pinasahat mo tuhami na naing si parmahanon nami. Unang paluwas sada siyan ruas ni huriam ali Tuhan. Na mga bati roha dohot pikiran na. Marhiti akalosok ni roha. Dohot aka sidalian hinorhon ni aka perdagingon. Pos roha nami. Mangulat todim tuganup aka parhalado ni huriam dinalaho makobasi ulaw ni. Nang todip petahe mangulat tuganup aka ruas ni huriam na majakon parpungwani. Dibornginon hutang yako kami ma. Ima na posom pangula na gotiki na marhobas di huriamon. Hodo ale Tuhan na madjow hami. Borhat bongo tu bagas joroon marhite huria hakabepebo ng inda. Dinalaho marbarita na uli. Di hagalion nami i parbohali hami. Asa toktong marhite pakobasyon nami ali Tuhan. Lamanada maakaruas ni huriamon taringot tu barita na uli dot harajaon mo banua gidyangi. Ramoti pamatang to din ang pikiran nami. Ganup aka keluarga nami. Di bagasan hahipaso dot las ni roha hami. Mangulok pondenggan basa na se toktong hu idahami. Di pasahat ho tu panggulmiton ningulo nami. Hutangnya ko kami do nang aka situa calon situa perhalado ni huriamon. Toktong mahwali Tuhan na mga ramoti nasida di pamatang doho todi. Nang akaulaw ni nasida penong pinasahat mo. Gabedalan ni ngolo ni nasida. Marupa halojaw ni nasida marhite dengan basa. Dohot pasu-pasu bohal ni pardagingon. Si pakyon ni nasiday. Dinalaho manguduti ari ni ngoluna. Jala mamuji pasangap poko. Ramoti keluarga yan ako do pinopar ali Tuhan. Asa toktong di bagasan roha na marolopolop. Saluhut na keluarga besar parhalado ni huriamon. Dinalaho makobasi huriamon. Hutangnya ko kami do ng ruas ni huriam. Toktong mahwali Tuhan na mamasumasu ganup akaripe. Napatukon saluhut na akaasin ni roham. Tuganup akanahinasiholan ni roha ni nasida. Martinangi mahotutu di ganup akatangiang na. Ay hodo ali Tuhan haporusan ni akahalak na mangido na marhapor siyaw tuho. Pos roha nami. Ganup akaripe keluarga na adong di huriam hakabepebo ng indon. Di bagasan pangaramotion ni todim. Ali Tuhan, hutangnya ko kami manang akaruas ni huriam. Dohot parhalado ni huriam na di bagasan parsahiton nuaing. Di pamatang ni nasida nagalei, homa ale Tuhan nagabe padaw ni bolon, asa tumibu hisar jalamalum, pamatang ni nasida, marulopolop nasida marnida doh madday halongangan na pinatupam, aka obat na pinangan na pinakke ni nasida, dala ni nasida may dinalaho madapot hamamalum siyako. Takas do ale Tuhan siyan pamatoammo,
saluhut na aka pakobasyon na pinatupan ni Huriamon, mamuka mesian pakobasyon partodion, na pinaborhat siyan aka parmingguon, dohot aka pakobasyon kategorial. Tungho maali Tuhan na mamasumasu ganup aka pakobasyon ni, asa marhite aka ulaon kategorial, lam matoras mahaporsiaon, partodion ni ruas ni Huriamon, nang saluhut na ali Tuhan, sakap ni Huriam dinalaho pahebakon, ima aset di Huriamon, siako dole Tuhan hujalo hami pikirani, alani ajari jalapatau hami muse dinalaho manguduti dalan nami doyale Tuhan dinalaho pahebako pakobasyo partodio di tonga-tonga ni Huriamon, tuk doa siniroham doho pasu-pasum, dinalaho pasikopo saluhut na akan na perlu na hobartusi, ay huha porsiay hami, hodo mual ni nasa saluhut na, atong mamasumasu mahuale Tuhan, diganup akka ulaon nami na maragami, asa marhite denggan basa do pasu-pasu na hujalo hami siyako, huha muliateo kami, marhite ukap ni roha nami, dinalaho pasahato ni muse tuhuriami, pos roha nami ale Tuhan, suad doha moraon ni roha diganup aka ruas ni Huriamon, jala saluhut na doyale Tuhan, borhat sian pangatusion, aka halak na majalo pasu-pasu siyako, gabi pasu-pasu do museto na humaliang na. Dihagalion nami, di pamatang makurhod dosa, huula hami ganup aka ulaw nami, na maralo tulomo ni roham. Asi roham marpamuati roham tuhami, halak pardosa na dangolon. Asa marhite asin ni rohami, tama jala tau hami, dinalaho majalo, haluaon na binuammu, marhite Kristus Jesus si Pangulo hami. Di bagasan Kristus Jesus martangia kami. Amen. Marene mahita, kabegema pujian sian kur agape duduti kur ina kamis.
Marende mahita sian buku ende 720 ayat 1 dohot ayat 2 naing marsinondang ngoluku. Dami ni batana sumurung sen saluhut naroha Ima mangaramuti ati-ati dohut pikiramu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hurian itu hata nahina holongan di bagasan guarni itu hata Yesus Kristus. Hata ni di bata di pamuhai di pertanyaan ngata di bagasan bornginon ima natar surat di ulau ni apostel bidu onom memuka mesian ayat sada satu ayat pitu. Ulau ni apostel bidu onom memuka mesian ayat sada satu ayat pitu. Hujaha homa di tengah-tengah sonoma di dok dising. Pitu halak si sarihon napukus. Alai di akka ari lam manabama torop ni sisiani. Jadi marmunguk-munguk mahalak gurik dohot halak heber ala tertading akka perupuan nababalu sian nasida di pangurupion ari-ari. Jadi di paria nasa puluh dua masa dok kuriai di dokma. Dang denggan hupa budi hame hatani debatala hupa turehon akka asiasi. Ope ale kadongan. Diori hamuma sia tonga-tonga muna pitu halak na denggan baritana. Akka nagok toddi jala na patas marroha. Si pabakitotta tu ulau ni. Alai anggohami tangiang dohot ulau jamitai matong hu hapadotton hami. Jadi lomoma rohani nasahuriai dihatai. Dipilih masih Stefanus sadahalak nagok haporsiaon dohotod di parbadia. Dungi si Filipus, si Prokurus, si Nikanor, si Timon, dohot si Parmenas, aku nii si Nikolaus, sada parguru sian Antioquia. Akkaima di pajongjong, tujolo ni akka aposteli, jala martangi yang mahuhut, mangapehon tangan tunasia. Jadi lamrarat mahatani di mata. Gada situtuma torop ni akka sisian di Jerusalem. Akka malimpe torop do mangului Persea. Ima
sahat ni turpuki. Horas marihita saluhutna. Lasroha di bagas hatikyon. Puihita ria madohoti ima pertangyangan pamuhay di huriat taha KBP bonang indaon songonino aeng nadohot tita di bagas naganup malang di pardalana pinuaingon totu adong do piga akun nahubere kami arhitia kalaporan ni multimedia na tong parsidohot ipe tonggo kolayanata di keterbatasan ini ala serupe membuktikan catat jala hupamanat bahwa pertangyangan tahun di pamuhai di tahun na lewat danga pala sonon torok maribur. Mulo salah mencatat tahu lebih kurang 20 halak mak tahun na lewat pemandula guna pesa halak parpoti maredena pesa halak oleh dua do. Ala aung rekam jejak digital laibui lasta bereng persitutuon doh alanya ka situasi kondisi mai di hati hai dang apala bu hita sonon torop mare dinakin aka de pamujion na luar biasa dia ka amanginang pemen aka paduan suara do aka ruas na bu hubere kamero di bagasan joroon na sangat luar biasa toto lohon nami do mauliate di saluhut aka haradiota aka amanginang di ta pertanyaan ta pamuhayon sonima sidohonol nami hata mauliate perjulo di tonga-tonga ni perjupangata salenai huruf kami horas marihita saluhutna hurian itu hatta yakid dua wala halak batak luhita sudi naro di bagas joroon lu tungau pong na blasteran dang apala humoto alaina takas mayoritas luhita halak batak. Jadi halak Batak terberita do dia keadaanna na sangat luar biasa. Terlumoi mai na diguaralna di ente dalihan natulu. Ya. Di dalihan natului totu adong dua keperjabaran. Nekon si Jalota. Nah, bodo alani jabar nang pala tulwinci, bodo masih tangkingan suara. Bodo sampai ura-uraton ala susah jabar bodo gabe seorang tebu aka pakilalan di ulau pestai hapenian 5 tulwinci do jabari alela susahat bodo gabe perbedaan bodo patubu persalisian bodo patubu akan aso sehingga memori itu akan diingat untuk beberapa tahun bahkan berpuluh-puluh tahun debe dong paparengotan imadah taingot unak songon pestani opusi taronggal ne jului no tamu dopi dina warwa ala ni jabber do gebe masih tangkingan dia kaswara inna imba rikok ni aka perjabarani jabbar itu tu taboto di bahagian ni aka memang aung ulon tohonan disi aka ulon tohonan na memang dangboy jabbari sahat tu naso nama jalosa jabbari tulang ya jabbari donga tubuh do aka jabar na asing na memang itu sangat diperhatikan ulang sapi lupa bulu lupa be pasti do Raja Parhata persindabungi parsoba Raja nami dang nalias nami na memang adong hakurangan nami dang kusurat tami do alai lupa hai mangkurahon ima rupani parsobau ni ala adong nasilap manandang targorahon. Alanin suku majuhita tuturi bagasan parjabbarani. Adong do akka amanginang jabbari dunga sangutan. Adong ate pasti doongi. Adong go jabbar ni parhalado. Adong. Iya, habis sobat itu di. Bulong kapesta jabri parhala lu satu padita tong lare bulungan satu padita tong mani penasama tu situ lingkungan ni ate butang mamang dang apala pangalang jaga liba ate terus ni mani do rupani jabari pungwanon do akan asing ale yang go tabo to di hawa ka amanginang
Jabbar di parumutungut. Adong do? Igorahor rupani. Adong do? Dang adong. Amata si barai medyo mewakili ati, kalau jonok. Iya, sepakat bejoy teman dok dang adong. Bulang pene patu-patu pameke bulang menakis suara yang lain pasti ra. Sada padoha sada bahasa do madok dang adong jabbar di parumutungut. Bulang rupani luluan di akka tongguraja do akana asing. Bahkan jabbar di baru naro, adong do, baju jabbar rubah baru roon, baru saha imana sa pesawat, las roha boy saha imana di tengah-tengah di bangga janaon, jabbar di naro, adong. Alian jabbar di parumutungut, dang adong misalnya gaur, adong rupani na parumutungut dak tikai do, asa sojon, simak kuda mion, nang parumutungut do, kamu jabbar do, tidak akan pernah ada. Dang adong jabbar di parumutungut. Sa dia pe bereng sa sudut dia pe dang adong jabbar di parumutungut. Jala itu na tambereng di bagasa tulpukut di hamakka amanginang adong parmunguton. Jala parmungutonon sunguton malapatan dang naparwarwahon daw. Dang naparwarwahon dang adong disina negatif. Ale parungutungutoni dalan pabuan na adong di rohana sida siar ruas ni guria tuakka uduanna. Ido nataberen baga satu po. Di dana sida dang bedenggan tarpatupa pakubasiol di napaturehon akka asiasi tu huria tarlumobi tu akka poropuan nababen. Ima taberen baga satu pukon di tengah-tengah ni alalam tabba torop bilangannya kasisean gawe masama parmuton sian halak junani dopak halak heber ala dihilalana sida nunga mo rupa nogunogo ni guriai lumobi tu akka parupuan na mabalu sian halak junani biasa dia ka amanginang somal do molo otik do pe bilangan di sada punguan otik maka perselisian biasa dia alai mulu lam mangerbang lam torop do bilangan ni pungani labalgama akadalan naboy mapahe perselisian tanghula punguan huria pesongoni do ngata parate-ate honi rupani kan bola tiki mek do pe huriai geleng useng garejai torop lang apala piga do piruasna seti hari minggu masih jalangan dusudino ni jadi masih jalangan tiki masuk laut sidung amen-amen tong masih jalangan tang hula masih jalangan kabaru kupe cipika-cipiki do akan asing tadani ala otik dope ala dung godang mangerbang mahuriai bah masih go sa pirang be ala wa ngelebel ga ngalam tabba akabilangan ni dua si ima kenyataan di bagasan akka persekutuan punguan nang huria pe alani di hamak kadongan kembali nak di bagasan aka parmungutoni sikap nasida marhite na memang dipataridahon buhado asa di paratatehon kuriai nyon aka sia-sia non terlalu binakin ima aka parupuan na mabalu sen halak junani hira memang kuriai dang di paratatehon alani ini sahab mabarita itu apostel na 12 makin di Papua disi di paria akka apostelima sadok kuria madok dang denggan hupa burihami hatani debata la hupa turehon akka asiasi tutu boy do aposteli be de hamba kadongan dang na membela diri dang namar apologet akka aposteli diakuna sida do hakuranganna na hurang pakubasion nasida paturehon akka asiasi lumobi ma dina tertading akka parupuan nama balu di pangurupion ari-ari. Kurian itu hatta siano tabereng sikat nading gaddo di batudu aposteli di baga satu pukon. Sebagai pemimpin, sebagai leader, tak pola maila akka uluan molotung. Adong kurang sikop pakubasionna. Ya. Dang na pola manguroi sangap ni uluan ni dari ada lam manabasangap doi songon naniula ni apostol baga satu pukon. Tentu persiajaran na arga doon
na pinatuloy ni apostol baga sa trupo yang makadongan dipataridahod do sebagai uluan manang pimpinan ni Huria ikoboy do gabi sibuan solusi dito nga di masalah. Tutu da auhom maun ulua do hita disudi aka ulota. Baik di kantor, baik di aka ulota, baik di aka keluarga, kita semua diposisikan sebagai pemimpin, leader. Dipatupa ma solusi. Dipatupa ma solusi di hamak kaamanginang asa di paria ma, di paro, di gora ma, di papungu apostolido sa dokuriai, di paria, di paro marhite bolsonaro noaing pada saat tidak ngadong dope uya, dang dope video call, roamu bo, marab uriai kita. Rasulima gabaranon di paria apostolima sa dokuriai rak marabot patupa dos niroha. Siano potota ima patupahon solusi. Solusi nadenggang asa adong di bagas musawara kebersamaan dan marguru tuhatani sasahala. Nah, ini yang perlu kita contoh nang disudi akka ulau tape. Tutudo na hurang pakubasyon ni apostoli. Tutu diakui na siya di. Tak mungkin ku papudihami pemerintah berita na uli akadongan ina na siya do. Ala ni ala na siya do martangiyang dohot marjamita. Tutu dang lebana siya di si. Ala inang tabereng di bagasan halebaw na siya ibolo tupi halebaw ni asa di dok na siya ma. Sungguh di ma benot tau. Alam gudang, alam deak akaruas. Patong songorong may ba? Ngalam manaba toro akasisiano, totu dinamartab balam toro akasisiano, lam gudang matutu akalaw si hubasan. Dahil lam gudang masihubasan. Gabidang tolap na sida ma, patupahon akka ulaw, nakin ulaw, asi-asi ulaw, pelayan meja, di guari may pelayan meja, baru ba atong asa unang sudi pola hubasi hami secara praktis na. Tutu dalah memaksimalkan pelayanan mana hidupnya apostol di sodi hamaka amang di gora di arah masudi di tengah-tengah ni huriai asa dipilih ma piga nakin akka amang inang nalau si pilih toni di huriai piga pitu pitu halak laho padupahon ulaun asi-asi molo di partikes sonari dok may ulaw diakonia. Ulaw diakonia may. Dipangido akka apostolima taringot tu na pitu halaki. Bukan pitu halako. Yaitu angka kesempurnaan juga ya. Nah halak na pitu halaki dibayar do catatan nota. Na pitu halaki dengan beritana. Lu dengar berita dengan tahu itu daksi surahan. Ya. Dang hola dengar berita na alai akan agok todi. Dang na todi-todion. Dang na siar-siaron alai gok todi ibana. Jala na patas marroha. Ya tulu mana kita jahai na patas marroha. Margi itu boya tu sataka parhubas ni huria ekos songoneno nya postelima akka amangina. Akka parhubas ni huria ikodo lulus seleksi ima bahasan. Dang nama dok iko sempurna, dao, dang adok kita na sempurna. Dang adok na sempurna. Alai marguru tu hatan debatado, marguru tu padongan debata di bagasa todi, di dok musedo patas marroha. Patas marroha pabuat na ulo makubasi di tengah-tengah ni kuriai. Iko patas do mardoha dang marguru turohana sabing alai marguru turohani debata marhiti hatana ido naning dongononna dang sarroharoana sabing daksian hadiriona sading alai marguru tu hatani debata hurian itu hata di hamu dengan sapartanya di hatorangan nambangi dodol holdo marhiti na pajongjong na biti gay parhubas ni huria patupa asyasi. Ala memang nungalam diak ngalam torok na kisihubasan ni gabi lam spesifik maakka pembagian tugas di tengah-tengah ni huriai. Jala manuaing na sidang
tabangun di tonga-tonga ni akka ulau taka amangina. Di tahun profesionalisme dalam penata layanan on, tentu secara praktisna akka diaken bahwa mai diakones akka parupuan mai akka apostel nunga gabi boy na sida fokus tu ulau tangiyang dohok marjamita. Dia menatabangun di tonga-tonga ni akka ulau ni di tahun profesionalisme dalam penata layanan non. Semua harus bergerak. Itu yang dohona. Asa unang be adong holan ego na sendiri na mangula. Tetapi semua harus bergerak arak-arakan. Ada. Sudi. Tabireng manuaeng ulau to di hamakarang lam torop jalong atabayan tirapa uhuria berhita karapa uhuria gudang duhita nabuta putih hidisi bahwa dung sidung sa pertangyangan bagas joroon masuk mahita ano sono ditanya koni ng Bibil nakin tu akabagas ni huria jalan nungong catatan disi malipay mo akka nung parhalado bahwa sudah waktunya juga HKBP secara khusus HKBP Punang Indah dan holak kami perhalado be namar tohonan tahbisan lau manguluh pertanyaan ni dang be alai tapung si homma akaruas ni huria nagabe protokol MC na ya na panalaton persembahan mamilangi durung-duruk ta dong open akka pengumuman bakat tangi yang pangodiano. Ini sudah lebih dahulu dilakukan oleh Pospel Tanah Meti Cerarap. Terhatok boleh takut naside. Jadi dang para gedai be gopala rupani iga be nasililingokan para gedai sudah. Nah, isi pertanyaan sakit ini. Pertanyaan ngopi nililingan dapot. Baru naik. Song dia manuaingon ate seni semaita. Natole seresan ama, soalnya sen ina. Lilinggo pika proses ini. Baru kelihatan ngabe langsung dia diurusi para gedai kan ngabe songona ape para gedai pe ngataro tohon ngasongol dia lu jadope baru sahat dope alekos dia diraduti ini harus kita bangun kebersamaan urubat maka situ wikte ka amangina masuk mata na kitu na pitu na di babak kiti toturak pelayan tahbisan non tahbisan deh alai narohaku ngabuhita sisa ada kebersamaan ini lau pauliulihon nakin di bagasan persekutuan na arak-arakan ulaon ni debatado. Tang bodohon ya karua sama mang bahai dia dah. Bah holan na MC dia ba. Daw ulaon ni debatado tongi. Kita harus mulai itu ama. Para gedai tinggam makuba sisa dengan na agedana. Udang pilih be. Ate, udang pilih tapi konsentrasi dia fokus memimpin agendanya. Sadamai laho pembukaan. Isi hita martangiang tangyang pengudianon ahas tangyang konota kaamanginang sa perjabu baru itu. Kita berdayakan untuk kebersamaan asa toktong di bagasan akka namar guru ita di bagasan akka ibadai makubasi huriana ikut do memang siap di bagasan hatak kason di bagasan to di debata hita mangaraluti salhuna akka ulaw ne hurian itu hata di sido hita nang madok boleh di 2 Timotius 4 ayat 5 idok di sahat ula tohonam me asa sudedo hita kaamang di pasaha akka ulaw ne dang holat tu apostoli dang holat tu partohonan padita Bible Pro diakones epanglis itu daw oke lah anong gak kaulaon lahu barto kaulaon na sida alay kodoho mahita lahu berperan songo dia do nanaing ulaw tay gabi sada puji-pujian na memang doho tita lahu mangulaho ni di bagasan akka perdalanan peran masing-masing sesuai do akka profesita tohonatay mangulahon saling gadingan alanido akka amanginang di bagasan na marasing bi akka peran tohonan nasahat tu hita totu laho pahebakon ulaw kuria
Jala pasangap guarni debatado luhut asa dengan merdalan akka pelayanan di tengah-tengah ni huriai. Na mangihut. Nana yang toksihu basata jala si risikatta si pamalatota. Nungatong merdalan non alai bolupa alai ni paingok mah. Ulau dia kunya ala edu nakin ulau asiasi unak sampai adong na tertading unang gabi adong marmungut, okay? Bodo hamuakaruasi marmungut nakin secara positif tu perhalado. Baka bodang ditanggapi bodo hau mandorupani itu apa paso marisi asape mak pura-pura no pamangato dang ibigina si dei. Bodo hau mandok songoni. Baka sebarina hami aka perhalado pe bodo marmungut tu hamu akaruas. Ada wala tu kerusun to. Apa yang ngani dok sono tongdang di lujungi baru nengate. Bentuk ni parmunguto ni taruh nakin lau paturehon. Dangadong dileput negatif di sini. Imanakin kembali tu ulau diakonia. Nah salilingon hupamanat kami huparatiatio kami ulau diakonia, ulaun asiasi ada tanda kutip seakan-akan kira ulaun ni anggota ni diakonia manopot namar sahib na bula sa rumah sakit ini. Ada kesan seperti itu. Nah tapi ulaun ni huria dui. Alai dak pasobon nami, dak pasobon ni huria secara holistik, secara menyeluruh. Lahu manopoti, ikut buhalo. Kebersamaan ini kembali ikut disido dewan diakonia anggota seksina pinaumat dohot situa niwik na sitopotoni dohot bangulan ako tiki sabu ibuina dangu sabu dui padita alai sabu ibuina padita bibil sabu ibuina ido ulaun kebersamaan ala udo dok kaamangina ala huparati do tongi di tengah-tengah ni kapakubasyon melihat dia diakoni sosial na sangat luar biasa antusias lau mengunjungi kudok dok kaamang baido ikut mana do kita ala huparati kon sengaja atau tidak sengaja pamerengan mon mudah-mudahan salah bulu songona bongkak sesongona hiba si topoto ni parsaur arung musing dari bana saya kira songoni mama ronggoman anggotai bangudai rodu bagasi itu realita alai bulu suapala songo dia mate ngamek mek jabuna tak parsaur do dia saya kira arung balas membalas itu ya mak ayo pisong tikosong berkurion pelihat tahun dua pisok kiliona ni dok sonos ne gudang alasan nyon to ya mak walan kamu ke anggota diakonia mak mudah-mudahan masalah ini yang sekarang kita bangun kiranya kita jangan balas membalas dalam arti akan bentuk-bentuk nakin sadar atau tidak sadar itu kita lakukan kebersamaan ini nang berengon ni namorai nang berengon ni napogosi dilayani sudah tanpa harus melihat siapa dia. Amin. Itu. Ini sudah bangun keamangina. Nate. Dangadok kami situan ni namora, situan ni napugus. Sudidi. Daun kami perdita ni namora, daun perdita ni napugus. Sudidu perdita ni nalalain, perdita ni najahat, perdita ni nahurang roha, perdita ni nasuperduli. Sudi. Semua itu akan dilayani. Kebersamaan dui. Ate. Sudidi nang akka parhalado pinang arong pili kasih noni. Idu na tabarang nakin ulaon unang tertaring ulaon asi-asi. Baidu dado honok ko kami song parhalado song perdita pamanat tami di nakikudok mudah-mudahan itu salah pamerengan. Alai unang gabe terkesan rupani na tak kunjungi bi pakilalan na song oni tak usaha ko sa dengan na manopot. Ay bodo tanpa disadari kita adong akka faktor-faktor X faktor dion atau emak di situ kitu dewa ni adong go situana adong go witnen na dang adok sesetong na ulon na ale bersengaja rak pelarohot ope nang dohonon tu akka seksi diakonia ya kalau memang kita tidak ada waktu kita bah unang pola maralasan manang tabayan akka ondotan ya kita sama-sama martangi yang di tengah-tengah di bagasan kebersamaan tapatupa son apostoli nakin laho pasaehon masalah na adong di tengah-tengah ni huriai
Hinor honi iga belomo marohani nasa huriyai nakin dido. Bah, daburu bah. Tadaro nong diangkat pitu apostoli. Berdampak gue balas tu roha. Saya sonom banyak turus huriaun. Yangkak manakin si Stefanus, Filipus, Prokurus, Nikanor, Timon, Parmenas, doho Nikolaus. Ya. Di pajongjong mana sida 70 ni apostoli. Tangkula di pajongjong amang. Dung di pajongjong ditangiyakun jala dia pehon akka apostoli matangan na tunasida. Laho mamasu-masu. Itu bahagian ni molo di tengah-tengah ni huriat HKBP diangkat mak, dibabaki mak akka calo pertohonan. Tang holan ditangyakon alai dia pehon akka apostoli matangan na tunasida. Ala siasada ni roha di ulau di patupa makorkon hamajuo mai di tengah-tengah ni akka pakubasia. Dala ido amanginang nang di akka ulau pertanyaan tahun. Kita akan coba buhalu tutunakin aplikasi nyaka natahatayon marhiti hatan itu hatta songguar ni minggu judika nah dia nek sampai salmen opa puluh tului nama dok luluhon au ali di bata na boy atu satta molo mago manang humurang denggan ni pakubasio di sada punguan manang huria gami makorhon parmu mutode itu sudah pasti bolo kurang. Alai buat kita lau menyelesaikan on, ekonomi kebersamaan, adong tangga-tanggana, itu teh, adong tangga-tanggana. Jela, kobarai do mandok, punga tak adong unang na kira ngeliamoh akan aku ama. Ini harus saya katakan. Ini bagaimana? Di sermon nabudari, pamanatami don, baru itu kamat tahun nanti, sungguh dia menota, bedu dah, isi itu teh, sungguh dia menota. Baik kitua dewan kononia diakonia tahuba si matu dengar nai bodo adong akka kesilapan adong akka halebaon alai bodo hita babodo perlu akka nalamai tasong lekon nakadongan tak behaun ibai Qur'an masada Qur'an dua ate manang gabioni bain Qur'an lansia o Qur'an naposo itu sah-sah saja karena berjalan waktu itu kebersamaan duduk bersama. Dan adong nasuboy terpatu pahita ala nakid di jodoh hita laho buhado mabahit pakubasyoni lam tunasipna. Apostel pe tang nasempurnai. Sempurna. Sugari adong pe akka hahuranganna ikut denggang madiluluan pasikopon buhado asa sikop aposteli buhado sikop akka punguani unang maadong keegoisa di sada punguan manang huria. Ido tadana hita halak na porsia. Yakin dua di pamuhayon wasa kota pilit ikon sadarion sasetongna tanggalon dang sokya kita alai pas dasip trupukol laho mamereng akka namasa di tonga-tonga nya kapungata ya so nakan ngaku amate langsung saja kita bisa mendaratkan ini sodo amang pangajari na luar biasa amang akan tua-tua di song kama Pak Sion di tonga nanti ya kurukur diaka pertikian na terbatas walau tutu bener aku tak pesubutai bohado hita pa uli-uli honi ido asa adong aka perjumpaan maupun tu hadingganan jala marguru tu hasit tongan dok hati koran jala makorhot tu hadingganan di saluhut doh nami di poliuliut tadi di tengah-tengah ni huria ya kita coba do rupani boha asa huria tahun lam tu dasip na akka pakubasioni bolo nakin akka bahasa nikur akka jamitai adona banakin marhapurusan tujahuba mahoganuptiki ikon porsia jala marpakirimu narakon ikon takas diri kita ko takas ikko porsia jala marpakirimu ikko sudido kita doho di arak-arakani sudido di madok ikko porsia jala marpakirimu sudido di madok ikko porsia
Sudah du hita. Jadi kajamita ipe perjuru itu namanya deh honi. Hati-hati juga kan. Ayang go songoni pilih ede. Apa hira pas doli lagu bah. Tu dia tok kana masaon ini retong. Dan itu pas dulu lagu betul. Udah ini lagu ini tu mana? Manebak nih akan na juga kasrohana do akan masa itu sudah salah. Alai dang nama do rupani dang bermanfaat, tetapi itu menjadi khotbah. Aka jamita na mangulu may manay rohata. Tung malodo hita memilih aka edena kisudi aka amangina. Aka jamita may baru hita mangulahon hati gora do hasit tongani. Asa ditogi honido hita mangulahon hati gora do hasit tongan jelasin hatorangan yak katurpukinakin marguru tu nabinain aka apostel. Saya mabon hadengano do molo tung olo hita mangulah hati gora do hasit tongan. Alai mulu dang apala takas beta bereng hasitongan. Mulu apala nua gabe sarupa kita rupani do omurang nadenggan. Susah untuk memajukan itu ala buah nua gudang akapirus na mengkorogoti song hawi do rupani mulu hawor rupani ngasong dimakan usia di bagasannya saya hira denggan do bereng osal luar alai di bagasan nua kropos. Ya. Tuturak songoni do kita. Alai bolu tung songoni pe adong partikian nakin buhadu hita asa mapun hadenggano dito ngatonga ni akka pangulaon parbarita na uli ala dohot do hita dito ngatonga ni akka pakubasion dang holan na pituy nakin sude do hita di parorot do hata ala nima di bagasan pamuhayon akka amangin ang borhat mahita dia kapartanyangan ni ya bolu tung pe di putusan huria nunga kembali itu laptop, kembali itu nasomal itu enggak masalah. Alai di madu dikidiha putusani akka isi nagiot rindu akka pelayanan. Allahu pamana tami dona salilingon anggo sipata dua pertanyaan. Adonggo sipata tulu. Isi do pamana tami kenapa yang tidak disambut? Semua yang hari Rabu itu semua untuk memuji memuliakan nama Tuhan. Dari donwai itu terbuka. Tangga bisa ada paku mati nonia teh. Jadi pos roha marhitei galak ma. Akka pabaritaon nauli di hita, pangatusio di hita, kebersamaan di hita. Asa marhitei dohonok kutong buat di hita madungdung kembali. Akka parbarita naulion dasip tu akan nakota sikola minggu di baga sa tahun do akan mangikut. Mau lihat tema akadong aku perhala doon visi do misinya sangat luar biasa dong. Ngesona mata kitua dewan ko inunia teh. Amang sip tu aja si galing dia. Ya, kapanitia di Sondonoai. Didok nasida di parsermonan na budari tu panitia. Acai uli do rasai. Imanakin masih pertemuan bayi dulu. Amang pendita nami do hamu kapanitia. Sungul dia do benomuna adok sada pamerengat tujulo. Ketika gedung ini diambil, kita raih, lalu tu dia gedung. Tutu, kamu master plan na, menang turbulen audisi, adong martulu ya bagus juga. Nah budari, suku adong ruas tak, di bimbingan pastoral, neng mardungan saripe. Ngasahat tu sih baru amang ate, api pamuli hobur kami, baru sungudir imada papasataw mo tu, kami memang sakap tapi. Pat orang merubahnya karencana. Ya, tentu mamereng tujulu di ita kaamang. Alam dinggan akka hubungan tadohot lingkungan no. Ya, akka remaja na po sulung pengalatihan nakin di pasyon. Usaha ni panitia, usaha ni huria, usaha ni akka apostel, usaha ni parhalado, tentu tabay sa dinggan-dinggan. Ya, akka dana talangan benar aku matong idokon amata panitia ketua umumi ularung deposito tapasa jutu huria pasato ni huria do museni ate ta urupi ma asa boha sabui akena kotai tung macai dasip dengan pasato ta parbarita na uli tu nasida ate alapia idun yang tabereng sa turpukon nungalam torop ngalam diak nakin akka ruasis di huria mula-mulai
tu itabai ma akka parhubas hita penuai walu hita asabui taraputi tu komarsitu do hita di akka pabahenan dang hola mamereng-mereng rupani mamereng-mereng pe perlunya tak anong naman ungguli kan alai suduk ko matangamu lomba Tuhan pasahak mau 5 juta pasahak mau 2 juta bulu sudah hita pasatun ni kan hatop dong itu hatop di itu kebersamaan asa di situ taberin di hamwa ka amanginang terpatu pa ni akka di bagasan nasi sadaroha do pabahenan nauli na dengan menyelamatkan ke depan akka masa depan ni yang kota sekolah minggu na memek si sonari na siya do mangati oposita salio alani jala posro hatta mulosongonido na tapatu palito ngani sada punguan manang huria sama buat tu hamajuan doi hamajuan ni punguan nang di huria borkak mahita ka manginang tulaon akan naboi tapatu pahita padengkat to padimudimutton huria taon to akka haulioni unang belalap pita rupani mamereng daw tuburi ate biasanya secara psikologi na molo sa didok na tuwa na julo imada angguhami daba anaha na jului sono din na bulu segurang halak mamereng ipu ditujului ni tanda-tanda di tang liling bi mangulu di portibio kan itu bulu saya tupu di bereng ay na jului kan sono doon sono do hamin na tanda-tanda dia sudah tua dan memang tidak lama lagi alai mulu akan muda kan kita harus memang melihat ke masa depannya memang daur bagaimana dan terlalu seperti bagaimana kita walaupun sudah lansia tetap kita semangat untuk menyemangati bagaimana pelayanan bagaimana generasi daripada Huriat HKBP Bonang Indah semakin luar biasa semakin mencintai HKBP semakin mencintai firman Tuhan di situ unokna tutudang olan ulau ni apostolon dang holan ulau na pitu halak nakin dang ulau ni situa dang holani alai sude mahita di araho turpohod di hamwa ka amanginang kapungan kurpe di araho do di so alana boydo kurang merdai jamitai ya boleh dokon kurang merdai tangol son na mangalak sesuatu do hita kan siapa subah pas jawine ina mantap anggong mantap manina jadi kumerdai mato ya buasa kemerdai banota kayak demonaki sangat luar biasa di mengguga partoltio bodo jamitau dong orang pas alai nung di beke demonai to holo tutupa eko porsia do HP na ulo HP na ulo bulu so porsia do to holo tutu jadang hola porsia iko do holo tutu mar pakirimon dang holan duduk manis alai tonggo iko mangula di si manuain akka jamita na mangulu mai akka pungan kur molate ma di hamu akka amanami na nami pungan kur na patubegihon di ta pertangyangan pamuhayo sonya ka hamu karuas di pasu-pasu tu hatama Huriana HKBP Bonang Indaon menuju tu hamajuon ni Huriaon termobi di panadaon takas di bagasan mengulaun hati goran dot hasil tongan nasa di mata terpuji ma di mata di sudi akka ulauta nang di bagasan sudi akka pergumulan ni ulaon pakubasion nang akka huria nang keluarga masyarakat amin martangi yang mahita mulia tema Tuhan di pasahat rohanami Tuhan nunga takas di paborhat hatame hami ina manguduti akka ulaon para jamitaon nami takas Tuhan dipilih todo akka apostel dipilih todo hami do ruas ni huriam makobasi sadengga-denggana satolap di gugun hami Tuhan lahu makobasi semulai dan amek meti sahat tuna magudang asalam mangerbang harajaumu di tonga-tonga ni sudi akka ulau ni naposom rabdo akka ruas ni huriam
di bagasan kebersamaan lahu patumuhon hadingganon na siya koy. Asa buy mahami Tuhan mamereng manatap daw tujulo. Asa huryaupe lamtab ba matutuwa kabilangan ni naporseya. Iyo nagabi ujahan ni hatam na hubiki hami di bagasat tikyon. Ula hong mahatikuran do hasitongan. Ali Tuhan, salaniman ditugihon hatami do hami. Asa tuktong di bagasan akka pakirimon prosea jala marhapurusa tuho diganup tiki diganup ari asa hupatari daw kaima Tuhan dang boy salakan ature ulaon namin noni mulo so mangasahok ko talumumi mangasahok todim to di parbadiay mulo adong petutuhu biki hami di bagasan trupukon ulaw ni apostoli. Ale ulaw ni apostoli totu ulaw ni tod di parbadia dui asasar berita naulii sahat tu akka partikiani pasu matuhan karuas ni huriam di bagasat tikyon narodo nasoro arhite live streaming boitong nasida rapat dohami di bagasan borngenon memuji doho pasangapoko. Asa boy terpatu pahami sudi akka ulaw na ding gati huriami ikomardong atok kodo dohot pangrupion ni todimi paborohat mahami Tuhan di bagasan akalas ni roha ulop-ulop na siya koy mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami tuho amin. Huria ni tuhata tapasahak ma peliata ima pelian huria dohot diakonia. Tapasama marhite na marede hita sebukid nomor 600 siya pusada. Yesus
lupan di debata. Ali debata amana minali banua kijang. Kodo hararuan ni saluhut silolehon na dengan doh na sa ulibasa na mauliutus. Upasaat hami ma siya na nilihomi tu hami pelian nami tuho. Siya jalo may gabi uap na khusus di julom. Pasu-pasu may jalaramuti asa uparhasi ang hami pelianon. Bati buluhon na rajaw mo nito nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asalamutan da hami gudang ni silolehom mitu hami. Asalam gergir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak madok mahita di tangiang hatopatay. Alea manamin dari Bijang saya penurbadia maguarmu. Saya Roma harajaunmu. Sesaut melomoni roham di bawah tongos songon dari benua Gijang. Leo matu hami sedaruh meluan siapare. Sesama dosa nami songo panesa nami. Hidup saya dengan labar dosa Tuhan. Una kami tugu tu pangucunan. Pada dua mahami siang pangago. Ahuna punah harajau. Dot aku ku. Rodi hasangapon sering na. Amen. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama. Dohok parsauran ni todi parbadia ima nama dongani hamu. Olat nion saat rudi saliling nililing na. Hurian itu hatta dunga 10 pertanyaan ngata pamuhai mauliate ma di aka kebersama ta songoninang dari tongan ibagas pidohonai mamauliate dia kana dohot rap dohot tita di tangiang pamuhayon alani songon nasoma lala di bagas jorodo hita pamuhai sadong do di patu pahuriat teh salani pinasa ma tu kobarnak itu jamite teh tu dewan diakunia mak pinasahat mabetang yakta. Nanti abang sekretaris namanya teh. Iya. Bekamu mak tang yakta bahwa kamu mak tak beha tu dia hita tu lantai sada tu lantai dua tak nesodo hita tong asa jelas teh. Iya silakan abang. Bekamu mak pembukaan nih. Mulai tema dia Mang Perdita. Jadi di hita amang inang ruas haga bibi bonang indah. Adong do di patu pahuriata songon snack mak sagu-sagu lapet dohot tes manis do kopi unang jotor mulak kita boy do bar filosofi kita bar makatai di luar pi boy do sambil minum mana teh andorang so tabana mang andorang so martangiang olah Mang Perdita jadilah kebersamaan do hitan waeng ba boy do kapungan kurinakin sambil santai sambil makata hataya teh bodo adong pemain musik tadi son untuk lagu rohani yang bisa mengiringi kita supaya lebih nyaman ate siap dak pula hingar-bingar lai mengiringi mak asa butong sagu-sagu masuk do temu oke melihat nasa mak apa tangyak ta martang yang mahita ali Tuhan di bata manami na marhabang sa dibon nakijang puji-pujian do tamu liate hon di sombarong nami tu adupan munasun badiai siala asido tolong roham na kotong madongani jala memasuk-masuk hami saluhutna mulai saya nama nugut saat dia palatition mulai teh mamang nungasi pulbe ibadah nami ibadah pembukaan di tahun 2020 tulun alia mang nabasa nunga rade snack si panganon do sinu mau napinatupan ya sinuruham andorang sohu parsaulio kami jumbulo ma pasu-pasu si panganonon asama korhon hagi pason tu pematang nami ulan mangasahon guarna anak Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Amin. Bekau mah tata nih. Jadi so duita ti so mas ya. Ben amang mak berdiakonia. Iya, iya. Mbak Tutu, mau lihat mak. Dia berkat nama band upasana teh. Jadi boleh main hita di teras di sope boy do. Boleh buka rolling dorong teh. Tak boleh ya saboy masih patah-patah kita.